tuir loloos ne'e. Bispu Dom Virgílio rekoñese katak iha Timor, padre balu dala ruma omilia ka halo esplikasaun kona-ba Evanjellu liu minutu 10, tanba fans barak nune'e gosta konta istória. Tanba ne'e, Dom Virgílio fó hanoin ba padre sira katak sarani sira hakarak rona Maromak nia liafuan. Tuir loloos ne'e, atu halo esplikasaun, loos duni ida-ne'e, kuandu esplikasaun sira-ne'e tenke 10 a 15 minutos ne'e másimu ona. Maibé ita hatene katak dala barak, amu lulik sira balu ne'e, tanba ninia fans barak, be hakarak konta istória barak, buat ne'e hotu, maibé ha'u hanoin, hanesan, kontinua fó hanoin fila fali mós ba iha amu sira hotu, atu liuliu kuandu esplikasaun, hanoin di'ak liu, hanoin buat ne'e, buat ne'ebé sarani sira hakarak rona mak Maromak nia liafuan, ne'e. Tanba sarani sira bá misa ne'e, bá ho dezeju boot ida tanba hamlaha no hamrook Maromak nia liafuan. Buat ne'ebé mundu ninian ne'e sarani hatene liután lai. Ne'e, ita wainhira buat ne'ebé loos, buat ne'ebé fó Maromak nia liafuan, buat sakramentu, sarani sira buka no hakarak atu sira sente, ida-ne'e mak buat sira hamlaha no hamrook, ne'e. Ha'u hanoin, ida-ne'e mak buat ne'ebé ideál ne'e maka ne'e ne'ebé ita dala ruma la'o sala uitoan, dala balun dada naruk uitoan, maibé hein katak tempu to'o karik buat mós sei neineik-neineik bele regula mós buat hirak-ne'e ne'e. Preokupasaun Dom Virgílio nian ne'e hodi hatutan audiénsia jerál Papa Francisco ne'ebé hala'o katekeze kona-ba Evanjellu no omilia, iha ne'ebé Papa fó atensaun ba padre sira atu omilia labele liu minutu 10. Audiénsia ne'e hala'o iha Vatikanu iha loron 7 fulan Fevereiru tinan ne'e. Vanessa Cunha Alves, Clementino Maia, GMN.